Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan. Hari ini kita mau berburu lagi, masih di tempat kemarin ya. Mudah-mudahan masih dapat poin hari ini. Agak sih masih burung-burung, belum ada spot ini. Habis hujan nih, semalam hujan, tapi basah tadi juga. Niatnya mau ini nih, semalam niatnya mau nyanggong ayam hutan, berhubung hujan. Cuacanya masih becek. Terpaksa kita agak siangan sini, jadi otomatis kita ayam hutan nggak bakal bisa ketemu nih. Ya udah, nggak usah lama-lama, baru kita berangkat. Kita masih ke ini ya, masuk sana tuh ke dalam tuh. Jalurnya basah ya, hujan sama semalam. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Kita masih di spot kemarin dan masih dapat burung ya. Nih, masih target pohonnya. Nah, masih ada burung ya. Ya udah, nggak usah lama, kita menyangkong dulu.
Itu bukannya. Itu. Kalangan dalam. Kita tunggu aja dulu. Nah, ini ke bawah. Mana lagi dia? Mau gerak. Mau gerak kayaknya. Atas lagi. Berapa ke atas? Di bawah.